Pamiarsa, tim publikasi BPMP Provinsi Bali rauh ka Gedung Pers Bali Ketut Nada sane katrima pemimpin redaksi Bali TV Made Sueca. Kunjungan inucap matetujon nyobiahang kebijakan Menristek Dikti ring Bali. Ni Putu Ayu Rastiti pinaka Ketua Tim Publikasi BPMP Provinsi Bali maosang kunjungan puniki wantah matetujon nyobiahang visi miwah misi Presiden Mendikbudristek sane sampun nglimbakang kebijakan Merdeka Belajar. Tios kebijakan Merdeka Belajar wenten taler program-program prioritas Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi. Samian kebijakan Merdeka Belajar wiadin program prioritas sane mapaiketan sareng pendidikan anak usia dini, pendidikan dasar, saha pendidikan menengah patut kasobiahang utawi kapublikasiang majeng publik, mangda samian kramane uning tur ngresep, yadiastun karasayang olih pemangku kepentingan pendidikan. Kunjungan kami ke Bali TV niki, yang pertama kami ingin mensosialisasikan terkait kebijakan Kemendikbudristek utamanya nih, dan kurikulum Merdeka. Jadi, selain untuk sosialisasi, kami juga ingin menjalin kerjasama dengan Bali TV untuk memperluas informasi terkait kebijakan-kebijakan Kemendikbudristek di Provinsi Bali. Rombongan taler polih galah ngrauhin ruang redaksi miwah editing Bali TV. Agus Sudiatmika, Bali TV.